Untuk pengetahuan semua, Bual Bicara pada malam ini merupakan sebuah usaha bersama perkongsian ilmu dan pengalaman pegiat seni selaku pemain industri dalam mencorak karier masa hadapan serta bagaimana potensi dan kualiti diri dalam bidang seni ini boleh dikembangkan. Yang pastinya anda semua sudah tentu tahu siapa panel kita pada malam ini, tapi saya tetap juga ingin memperkenalkan kepada anda semua. Baiklah, memperkenalkan kepada anda panelis kita yang pertama, iaitu Mas Rudy Arianto. Merupakan pengarah yang tidak asing lagi namanya di Indonesia. Dan seterusnya, nama yang sering berada di bibir pegiat industri seni di Malaysia iaitu Encik Namron, yang merupakan seorang pengarah dan juga pelakon. Dan moderator kita pada malam ini ialah Encik Nakyu Arifin, seorang pensyarah dan juga teater aktivis yang terkenal di Malaysia. Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, anda semuanya sudah tentu tidak sabar untuk mendengar perkongsian ilmu dari mereka semua yang hebat-hebat ni. Jadi, jom kita mulakan bual bicara malam ini dan saya serahkan kepada Encik Nakyu Arifin. Dipersilakan. Baiklah, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Terima kasih kepada Cik Pengurusi Majlis. Selamat datang saya ucapkan kepada dua orang sutradara ataupun pengarah filem daripada Malaysia dan Indonesia, iaitu saudara Namron dan juga Mas Rudy Arianto, kerana sudi untuk datang ke program Bual Bicara dengan kerjasama Fakulti Muzik dan Seni Persembahan Puisi dan juga Atmosphere Lab. Okey, sedikit penjelasan mengenai Atmosphere Lab pernah ditubuhkan pada 2008 atas bersama penggiat-penggiat seni anak-anak teater di Kuala Lumpur, khususnya di Kuala Lumpur, yang membuat ataupun mereka bergiat aktif dalam bidang teater khususnya. Okey. Cik Pengurusi Majlis dah memperkenalkan barisan kita punya panel pada malam ini, tapi saya juga mahu memperkenalkan mereka sekali lagi, iaitu saudara Namron, atau lebih mesra saya panggil Abang Namron, seorang pengarah, pelakon dan juga filem dan teater kedua-duanya, dan juga Mas Rudy Arianto juga merupakan seorang pengarah filem dan pengarah teater. Ironinya di sini, mereka sebenarnya adalah graduate ataupun bekas graduat dalam bidang teater daripada dua buah institusi yang sangat sangat pioneer lah di Indonesia dan di Malaysia. Arianto adalah graduan daripada Institut Kesenian Jakarta dan juga Abang Namron adalah graduan daripada Akademi Seni Kebangsaan. Kedua-duanya adalah tidak mendapat pendidikan secara konvensional dalam dunia perfilman, tetapi apakah yang membuatkan mereka ini mencapai satu titik lain ataupun turning point dalam kehidupan mereka, beralih dari teater dan seterusnya menjadi seorang penggiat filem. Hari ini kita akan membahaskan itu terlebih dahulu. Hari ini kita santai saja, bual santai pada hari ini. Hari ini Malaysia mencatatkan COVID-19 dengan purata kes 5,803 kes. Bagaimana keadaan di Indonesia sekarang, Abang Rudy? Ya, di Indonesia mungkin sekarang udah second wave dari kasus COVID ya. Rata-rata sehari sekarang udah sekitar 2 juta ya. Cukup mengkhawatirkan buat Indonesia sekarang. Meskipun upaya-upaya dari pemerintah untuk terus membendung paparan COVID ini supaya tidak meluas lagi gitu. Mudah-mudahan kita semua, Indonesia dan Malaysia dan semua negara bisa bersatu padu untuk mengalahkan COVID ini gitu. Okey. Jadi untuk pengetahuan Mas Rudy sekarang di Malaysia, saya bercakap dalam dua bahasa supaya Abang Rudy boleh bisa faham juga kan? Oh, nggak apa-apa ya. Okey, keadaan di Malaysia sekarang, aktiviti keseniannya sekarang kita berhenti buat seketika. Maknanya penggiat-penggiat seni maupun teater ataupun filem sekarang berada dalam keadaan yang cuti lah kita cakap kan, cuti kerana pandemik ini. Apakah di Indonesia sekarang industri kesenian ni masih diteruskan ataupun sama keadaannya seperti di Malaysia? Ya, sementara industri kesenian lumayan terdampak signifikan ya dengan hadirnya pandemik ini. Tapi di pemerintah kita ada semacam usaha-usaha untuk orang-orang seni, orang film, khususnya kita para kreator, diberi vaksin terlebih dulu, lebih awal. Sehingga kegiatan-kegiatan seni alhamdulillah pelan tapi pasti bisa jalan sekarang. Syuting sudah mulai ramai,
kegiatan-kegiatan seni, meskipun ada yang sifatnya diversifikasi menjadi online gitu, seni online, tapi paling tidak kehidupan seni di Indonesia saya lihat alhamdulillah meskipun pelan tapi pasti melangkah terus gitu. Buktinya saya sudah syuting dari awal pandemi setahun yang lalu, sekarang sudah masuk ke episode TV series saya ya, sudah masuk ke episode 462. Artinya kami memang episode. Jadi kami itu memang diberi ruang, tapi tetap harus menjaga protokol kesehatan yang cukup ketat ya, dengan pengurangan jumlah kru, fasilitas-fasilitas yang semua memang harus kita antisipasi supaya industri ini tetap jalan meskipun dengan segala kekurangannya gitu. Berarti penggiat-penggiat industri seni di Indonesia diberi vaksin, diberi keutamaan untuk divaksin untuk melakukan kerja-kerja kesenian seharian gitu. Oh, okey. Bagaimana situasinya di Malaysia, Abang Amnon? Adakah keadaan dia sama ataupun macam kita dapat tahulah maknanya penggiat-penggiat industri di Malaysia kita mendahulukan mereka-mereka yang golongan yang 60 tahun ke atas dan juga hanya beberapa tempat sahaja yang memberi vaksin kepada mereka-mereka yang terpilih lah, iaitu AstraZeneca. Pada pandangan Abang Amron, adakah kita perlu mengikut jejak Indonesia di mana kerana penggiat seni ini juga adalah mereka-mereka yang memerlukan pekerjaan pada saat pandemik ini. Maaf, boleh buka mic bang? Ada? Ada. Okey. Ada bang. Ya. Okey, terima kasih Nakio. Situasi dekat Malaysia dalam bidang filem dan drama ni agak adalah sikit perbezaan antara apa yang dilalui di Indonesia dengan di Malaysia. Kalau di Malaysia itu kita PKP kita dah ada 3 kali. PKP pertama, kedua dan ketiga. Sekarang yang ketiga. So dalam proses itu waktu yang pertama dulu memang kita orang semua tak boleh shoot. Tak boleh shooting, semua aktiviti kena stop. Kemudian dibuka balik sedikit-sedikit dengan SOP, dengan protokol-protokol, prosedur-prosedur yang telah ditetapkan. So sikit-sikit boleh sama. Ini situasi ini sama seperti di Indonesia. Di mana kena kurangkan kru, kena jaga SOP di lokasi, tempat kita syuting itu tak boleh ada di tempat awam yang terbuka. So harus close, tempat yang tertutup. Kemudian bila datang lagi PKP yang ketiga ini kembali. Sekarang situasi sekarang adalah semua bentuk filming, drama ke filem ke adalah tidak dibenarkan sama sekali. Diberhentikan serta-merta. Kalau dulu ada buka sikit. Jadi kalau bagi kita penggiat-penggiat filem dan TV dekat Malaysia ni ada sedikit ruang untuk kita bekerja. Di antara PKP yang pertama dan kedua dan ketiga itu ada sedikit ruang dan dengan kawalan yang ketat dan dia sentiasa berubah-ubah. Jadi tak ada macam sekejap gini, sekejap tak boleh kita boleh syuting dekat tak boleh kawasan terbuka, kena dalam studio. So lepas tu tak boleh pula dekat tempatnya. So dia tukar dan agak menyusahkan penggiat seni dekat Malaysia sebenarnya. Ya. Baik, jelas dua perbezaan yang ketaralah sekarang ni kita dapat melihat bahawa industri filem ataupun teater di Malaysia sekarang sedang berehat panjang berbeza dengan di Indonesia. Aktivitas kesenian masih diteruskan. Baiklah, kita terus kepada topik kita hari ini, from stage to screen, the director's turning point. Okey, saya serahkan kepada mana-mana panel untuk menjawab terlebih dahulu. Soalan kita nak membincangkan, maknanya turning point adalah langkah pertama yang dilakukan, iaitu apakah dorongan yang membuatkan anda berdua beralih daripada teater ke filem. Maknanya adakah
faktor kewangan ataupun sebagainya, memandangkan bahawa teater kita tahu maknanya tiada pulangan yang lebih besar berbanding kalau di Indonesia Abang Rudi sendiri mengarahkan sinetron sampai ke 400 episod kan, dan Abang Namron juga berlakon dalam drama-drama siri ataupun filem mempunyai pulangan yang lebih besar daripada buat teater. Soalannya, apakah turning point yang pertama membuatkan anda beralih daripada penggiat teater ke sutradara filem? Kerana kedua-duanya mempunyai background yang sama, kerana kedua-duanya membawakan satu ideologi ataupun kita memanggil teater yang berhaluan kiri daripada dulu, so Abang Rudi dengan Abang Namron juga. So apakah yang membuatkan turning point anda beralih ke dunia perfilman daripada seorang anak teater? Saudara Rudi ataupun Abang Namron juga boleh mulakan dulu. Ya, mungkin saya dulu ya, lebih mudah ya. Boleh, bisa Pak. Ya. Oke, teater itu kan bentuk dasarnya adalah sebuah gagasan ya. Gagasan. Ketika saya kuliah dulu, saya pernah dapat satu frase dari dosen saya bahwa teater itu yang menciptakan dunia. Artinya lewat cuma satu sinar lampu, satu sinar cahaya, kita bisa menciptakan dunia bahwa kita berada di padang pasir, kita berada di Mesir, kita berada di Yunani, kita berada di macam-macam tempat hanya dengan satu larik sinar cahaya dari Fresnel misalnya, dari lampu, atau dari lampu spot kita bisa tunjukkan bahwa lampu itu adalah sebuah penjara, whatever. Sehingga ada itu tadi, bahwa teater itu menciptakan dunia. Di film, ketika frase itu berubah, semakin kita mencari lebih lagi, tiba-tiba ada satu frase lagi, film itu menghidupi dunia. Jadi lewat gagasan-gagasan besar itu, diisi lewat detail-detail kecil, kehidupan manusia yang sangat subtil, itu lewat film. Dan alih wahana itu memang dari ketika saya kuliah, karya-karya teater saya pun sudah mulai mencoba untuk menjelajahi ruang itu. Ketika itu ya, tahun 94, saya sempat menjadi The Best Director di Festival Teater Jakarta. Tahun 95 saya juga menjadi The Best Director lagi berturut-turut. Waktu itu saya mencoba untuk mengaplikasikan mimpi-mimpi saya lewat gagasan audiovisual. Waktu itu tahun 95 atau 94 itu memang masih agak sedikit kita negara Indonesia belum terlalu maju ya. Tapi saya mencoba mengkompilasi banyak-banyak video, sehingga video-video itu saya edit sedemikian rupa sehingga menjadi bagian dari dialog yang berkorelasi dengan panggung teater. Saya menemukan kenikmatan di situ, Bang Naki. Kenikmatan artinya saya bisa mengeksplorasikan gagasan saya lebih luas. Nah, saya mulai berpikir, kenapa tidak saya alih wahana ya? Mimpi-mimpi saya, gagasan-gagasan saya coba saya telurkan dalam bentuk film-film pendek. Nah, saya bikin satu film namanya 3 Ruang Gelap, waktu itu saya kirim ke Belgia, dan lumayan cukup dapat apresiasi ya filmnya. Film tentang narkotika, drugs gitu. Ketika mendapat apresiasi itu saya jadi semakin tertantang untuk masuk ke dunia komersil. Lalu mulailah saya menjajakan diri, menawarkan diri bahwa saya adalah seorang sutradara yang coba menawarkan beberapa gagasan. Nah, gagasan-gagasan saya sebagai seorang sutradara waktu itu yang paling mudah diterima adalah dengan membuat video klip. Karena mungkin produser-produser yang cukup mapan belum terlalu percaya dengan kami yang masih muda, apalagi background-nya hanya seorang anak teater, jurusan teater. Tapi di video klip mereka menemukan semacam mungkin Bang Namron tahu lah, anak teater tuh imajinasi tuh bisa luar biasa. Yeah. Bayangin dengan satu lampu kita bisa mengimajinasikan apa saja. Apalagi kita mendapat kesempatan untuk mengaplikasikannya dalam bentuk video waktu itu ya, dalam bentuk kamera, dalam bentuk visual. Sehingga memang saya lihat kemampuan rata-rata anak teater, bukan menafikan bahwa anak yang lain enggak gitu, bukan. Tapi kita dilatih memang untuk mengasah terus kemampuan imajinasi kita. Kita dilatih terus untuk mereferensikan segala macam kehidupan kita menjadi satu bentuk visual. Bayangkan Bang Naki, mungkin orang melihat handphone ini cukup dengan begini, tapi seorang anak teater bisa melihat handphone dengan begini, bisa melihat handphone dengan begini, dengan berbagai macam point of view.
Nah, itulah yang salah satu yang merupakan kekuatan yang mungkin saya simpan sampai sekarang. Selain dengan teman-teman juga lebih tahu bahwa teater itu kan selalu hidup lewat gagasan-gagasan besar, ide-ide besar yang mungkin tidak banyak dituangkan dalam bentuk film. Film tuh lebih banyak main ke hal-hal yang subtil, yang kecil, yang relate dengan kehidupan kita, yang detail dengan kehidupan kita sehari-hari. Tapi ketika kita sebagai orang teater mencoba mempersatukan antara hal-hal yang kecil itu dengan gagasan-gagasan besar, ternyata di balik hal-hal yang kecil tersimpan gagasan-gagasan besar. Misalnya kita bicara tentang sebutir beras misalnya. Bayangin kalau kita bikin film tentang sebutir beras, mulai dia dijemput dari sawah, ditumbuk, direbus, diapakan, itu bisa menjadi satu cerita yang mungkin secara filosofi bisa kita mainkan gitu. Iya, Jadi kayak filosofi. Ya gitu Bang Matthew. Jadi ya. Jadi kalau saya menemukan kenikmatan lewat dunia visual saat itu ya. Apalagi di era saya itu dunia MTV lagi naik. Jadi dulu kan video star. Jadi dulu bintang radio itu terbunuh ketika munculnya video. Nah, saya tuh mencoba mengaplikasikan semangat itu tahun itu ya, 90-an itu menjadi dalam bentuk teater. Lahirlah saya bikin beberapa tulisan saya sendiri ya. Saya berteater itu Bang Matthew, saya berkarya menulis sendiri naskahnya. Naskah pertama yang saya bikin itu Rumah Dalam Botol. Rumah Dalam Botol itu anak-anak MTV yang berinisiasi di dalam satu gudang. Ketika dia pulang ke rumah, mereka memutuskan untuk membunuh orang tuanya masing-masing. Karena buat mereka, rumah mereka dan orang tua mereka adalah sistem yang menjadi penjara buat mereka. Disitulah saya kayaknya menemukan dahsyat ya. Teater tuh dahsyat, apalagi kalau diaplikasikan lewat atau dikolaborasikan lewat kemampuan itu tadi visual itu. Makanya mungkin nanti untuk mengetahui lebih dari dunia teater itu ataupun mau membuatkan orang melihat dunia teater itu lebih jauh dan memindahkan medium teater ke film itu. Makanya itu satu turning point dari Bang Rudi. Kan? So bagaimana pula dengan Abang Namron? Okey, pada pandangan saya atau pendapat saya tentang benda ni adalah turning point ya. Nakyu tanya tentang turning point daripada teater ke filem. Macam mana benda ni boleh berlaku untuk kali pertamanya kan. Okey, saya rasa semasa saya buat teater, semasa saya berteater, tujuan utama saya main teater ini adalah untuk berkongsi cerita, berkongsi pemikiran dengan audiens, dengan society. So itu saya punya personal bila saya buat. Sebab saya sebelum saya berteater itu saya ada banyak cerita, maknanya ada banyak melalui observation, dengan hidup yang tough itu membuatkan kita banyak benda yang berlaku di sekeliling kita, di dalam diri kita sendiri yang kita nak keluarkan untuk kita kongsi dengan orang, tapi kita tak ada medium untuk kita gunakan untuk kita kongsi. So kalau tengok perjalanan aku, awal-awal dulu aku tulis puisi apa semua untuk baca puisi. Itu adalah proses untuk berkongsi cerita dan berkongsi pemikiran dengan audiens, dengan society. Jadi semasa bila aku buat teater, bila dah lama-lama buat teater, so aku rasa waktu tu adalah aku nak berkongsi. Ini point dia. Bagi aku sendiri, aku melihat teater, filem atau apa-apa bentuk kesenian itu hanyalah medium. Hanyalah medium. Jadi ada setengah orang kan dia ada benda yang mengatakan, oh aku teater lebih bagus, filem lebih bagus, teater ke apa. Bagi aku itu hanyalah medium. So turning point aku untuk beralih daripada teater untuk buat filem itu bila aku melihat filem aku boleh berkongsi benda ini dengan khalayak yang lebih besar.
berbanding dengan teater. Maknanya dari segi kos, waktu tu aku start buat independent. So bila buat independent film, ajak kawan-kawan apa semua pikul kamera, and then pakai pun apa DV video je, kamera video, DV tape, shoot benda macam tu, waktu buat DB. So at the same time proses untuk belajar disiplin baru ni, dan aku juga dapat nampak bahawa aku boleh pergi benda ni lebih jauh, boleh berkongsi pemikiran dan juga cerita aku dengan lebih luas, dengan lebih luas. And then beralih daripada teater, antara lain juga transform aku daripada teater ke teater ke filem adalah nampak bahawa aku daripada teater dulu aku suka realism, suka lakonan yang naturalistik. Aku buat beberapa eksperimen untuk capaikan benda itu, tapi aku tak dapat untuk capai naturalistik punya acting dalam teater. Aku jumpa adalah dengan buat satu teater yang kita tak pakai aquarium, kita tak pakai pentas yang besar, kita pakai bilik yang kecil, duduk dekat-dekat rapat-rapat untuk kita berlakon lebih realistik supaya audiens kita dapat absorb rasa acting itu kepada diorang, kepada penonton. Jadi tengah ruang yang kecil itu jarak audiens dengan penonton sangat dekat, jadi tak perlu kita voice projection yang sangat besar. Yang secara tak langsung voice projection ni juga yang menggunakan naturalistik tu. So dia boleh capai sampai takat realism aja. Dia tak boleh pergi lebih pada tu. So aku melihat filem, dan kalau kita kaji balik kemunculan filem pun peringkat awalnya adalah daripada golongan-golongan ini juga. Maknanya orang-orang yang berteater, dia nak capai, tak boleh capai naturalistik dalam bila adanya kamera, dia orang nampaknya ini inilah dia, inilah binatang yang dapat untuk kita capai apa yang kita nak capai dalam teater sebelum ni tak tercapai. Kita boleh bawa laut, kita boleh bawa gunung, kita boleh bawa kapal, kita boleh bawa hutan kepada penonton. Sedangkan teater maknanya kita hanya boleh pergi setakat realism je yang seakan-akan benar sahaja. So audience kena tengok. Dan aku sangat mencintai naturalistic realism, maknanya true acting. Itu reason kedua kenapa turning point aku ke filem. Bukan pula aku mengatakan bahawa aku sebagai penonton, aku suka sebuah teater yang stylized atau sebuah teater yang eksperimental, apa semua bentuk-bentuk yang macam tu. Tapi secara personalnya aku dari segi acting aku lebih suka natural. Sebab aku selalu ada problem bila tengok teater, walaupun pelakon tu bagus, aku rasa macam orang tak bercakap macam tu lah. Aku tak rasa. Tapi sebagai medium art, performing art punya medium, teater itu maknanya dengan bentuk macam tu aku appreciate. Aku tak ada masalah, aku boleh pergi tengok dan aku suka. Aku tak suka pula tengok yang naturalistik, orang nak buat natural sangat. Atau pentas aku tak suka sebab nak tengok natural pergi ke. That's why kalau aku buat teater aku lebih eksperimental, lebih bentuk dia. Sebab kalau nak buat naturalism kita buat apa? Buat atas pentas, kita buat filem lah. Ketiga adalah sara hidup. So bila aku dah start berlakon, orang dah panggil aku berlakon apa semua sebagai pelakon lah. That's why aku menganggap diri aku ni actor as a career. Director sebagai passion. Bila sampai aku sebagai director, aku buat kerja director, aku tak meletakkan diri aku sebagai pekerja, sebagai career. Sebagai career aku, pekerjaan aku. Pekerjaan aku adalah pelakon. So through acting aku boleh dapat untuk survive. Peringkat awalnya aku nak gunakan berlakon ini sebagai untuk aku punya surviving, supaya aku boleh survive hidup dekat dunia ni, di samping aku boleh buat teater. Tapi sebenarnya bila kau dah lama-lama buat tu, kau energy kau tak ada, fokus kau tak ada, lama-lama teater kau nak buat pun jadi macam 3-4 tahun sekali. Jadi gitu. Alright. Okey, terima kasih Bang Rod. Jadi tadi saya tertarik mengenai point daripada Mas Rudy tadi, Bang Rudy tadi, iaitu kerana dalam seminar kita ini mungkin penonton di Facebook juga terdiri dari golongan-golongan anak-anak seni persembahan, anak-anak teater kan.
Jadi poin Bang Rudi tadi bahwa anak-anak teater ini susah ataupun sukar untuk didapat kepercayaan dari produser-produser besar untuk mengarahkan sebuah film, kan? Apatah lagi dengan budget yang gede gitu kan. Jadi bagaimana pertama kali proses Abang Rudi as anak teater dapat peluang untuk mengarah dalam film? Adakah ianya dilakukan secara persendirian terlebih dahulu seperti mana abang katakan tadi kan, you buat short film terlebih dahulu, ataupun anda terus jumpa dengan produser, brainstorm your idea ataupun bagi punya proposal dan sebagainya. Proses pertama anda mengarahkan sebuah film untuk ini untuk anak teater yang mungkin mereka hanya tertanam satu sudut bahawa mereka graduasi dari ijazah teater kan. Jadi bagaimana pertama kali proses abang? Mungkin boleh share sama anak-anak teater. Ya, gini Nakio, kita di sini kan atau di film gini itu. Nakio, kita kan anak teater ya. Artinya secara basic aku memang kuliah di jurusan teater. Kita dilatih dalam keseharian kita, dilatih sama guru-guru kita, sama proses yang kita lakukan selama ini adalah bagaimana meyakinkan atau seni meyakinkan. Seni meyakinkan penonton, seni bagaimana visual yang kita tawarkan penonton adalah sesuatu yang memang secara resonansi emosi nyambung dengan mereka. Nah, begitu juga cara kita menghadapi produser. Harusnya kita gunakan kemampuan kita sebagai anak teater yang Bang Namron juga tahu dia seorang aktor, kemampuan dia untuk itu tadi memprovokasi atau make believe atau meyakinkan produser bahwa gagasan saya ini loh Pak Produser. Kita kasih yang beyond, yang lebih daripada mungkin anak yang memang jurusan film. Karena menurut saya tadi yang seperti saya bahas di awal, anak-anak teater itu imajinasinya luar biasa. Karena memang kita tuh lahir dan dilatih sepanjang hari hanya mengandalkan imajinasi. Kita bisa membuat apa saja lewat imajinasi yang seperti saya bilang hanya dengan sebatang cahaya, lampu, kita bisa tentukan bahwa lampu ini adalah New York, bahwa lampu ini ternyata adalah di Gresik atau di Kuala Lumpur. Jadi justru sebenarnya menurut saya kesempatan untuk anak teater menjadi bagian dari industri film sangat besar. Benar yang Bang Namron katakan tadi, di awal-awal industri film kita di Asia Tenggara pada khususnya, seperti di Indonesia dan Malaysia, rata-rata tuh pekerja seni atau orang yang membidani film-film itu orang teater. Orang teater yang saya lihat dengan punya kepercayaan diri yang cukup besar, meskipun mereka mungkin ya secara teknikal mungkin dia kalah dengan orang-orang luar negeri. Kan zaman dulu kan memang kalau kita lihat sejarahnya yang megang kamera, yang kadang-kadang jadi sutradara kalau di Indonesia itu harus orang Belanda, mungkin harus orang luar negeri yang kita pribumi waktu itu tidak terlalu dipercaya. Tapi kok saya yakin ya dengan hadirnya seorang misalnya seperti Bapak Usmar Ismail, terus Bapak Piramli, bagaimana ya dia bisa meyakinkan produser kok bisa dia pegang satu kesempatan untuk memegang satu film yang begitu bagus ternyata yang dilakukan oleh anak teater. Nah, itu tadi Nakio, kita tuh dilatih selama ini dilatih untuk itu tadi make believe, meyakinkan, seni meyakinkan. Harusnya itu kita pakai dan kita coba tawarkan gagasan-gagasan kita yang menurut saya luar biasa ya ke produser-produser, sehingga produser mungkin melihat ada sisi lain dari karya kita, nggak melulu mungkin jago di teknis, nggak melulu mungkin cuma sekedar mengejar gambar yang indah, tapi bagaimana kita tadi yang saya bilang kita berangkat dari gagasan, karena yang mahal itu di sebuah film itu adalah gagasan. Nah itu nggak semua orang punya, itu kira-kira. Berarti harus datang dengan gagasan, tidak hanya pede kan, percaya diri ya, gitu kan. Benar-benar. Nah, apalagi kan kita anak teater, sehari-hari kita kan mungkin nutrisi kita itu kan baca buku, nutrisi kita itu kan lihat pameran, nutrisi kita tuh lihat lukisan, nutrisi kita dengar musik. Pasti insya Allah secara nggak sadar, alam bawah sadar kita tuh udah penuh dengan imajinasi ketika kita sampaikan ke produser gitu. Berarti di sini kita dapat tahu bahwa jika Anda ingin melakukan turning point dalam diri Anda tidak hanya perlu macam percaya diri, aku nak jadi film director ataupun aku nak jadi pelakon.
Okey, maknanya anda perlu datang dengan satu format ataupun gagasan yang seperti Bang Rudi kata tadi, idea dan sebagainya untuk you pitching you punya idea, menarik produser-produser Exactly. untuk memberikan peluang kepada anda. Gitu. Ya, benar. Bagaimana pula pendapat Abang Namron? Maknanya dekat sini ramai anak-anak teater macam kita tahu di Malaysia, ramai jurusan-jurusan ataupun graduan-graduan dalam industri seni sekarang ini tidak lagi tertumpu kepada seni persembahan walaupun sebelum berlakunya pandemik. Maknanya apakah dulu yang abang lakukan setelah tamat belajar dan bagaimana filem pertama itu direalisasikan seperti yang abang kata tadi, filem Gedebe itu? Mungkin boleh share dengan mereka-mereka yang ada. Boleh. Okay, Lakio. Aku dulu start dengan buat data. Maksudnya belajar pengajian data, tak ada education yang formal education untuk buat filem apa semua. Belajar hanya melalui tengok orang. So bila aku berlakon, aku tengok orang tengah bekerja macam mana apa semua. So dari situ aku belajar untuk mengarah sebuah filem. So kalau tengok daripada aku start belajar dulu masa dekat ASK atau Aswara sekarang ni, kita buat teater waktu tu bila aku start masuk ASK, aku decide sebab aku buat teater daripada kat Perlis. So bila aku masuk je ke ASK Aswara waktu tu, aku punya tekad, aku punya niat aku adalah aku bukan saja nak pergi belajar, tapi aku juga nak bina platform. So sebab aku dah struggle buat teater kat Perlis, so aku mencari satu solusi bagaimana untuk hidup buat teater. Sebab aku jatuh cinta dengan teater dan aku tak nak buat kerja lain lagi dah. Aku nak buat teater, tapi teater di Perlis waktu tu tak boleh untuk menyara hidup aku. Walaupun untuk aku seorang. So tak boleh. So aku bila dapat je tawaran untuk pergi belajar teater di Aswara, aku punya niat, aku punya tekad waktu tu adalah aku nak bina platform. So daripada tahun pertama aku belajar dekat Aswara, aku dah buat teater. Maknanya aku dah direct, aku dah buat pementasan teater dekat dalam kampus. So dari situ aku dah mula untuk panggil orang, untuk orang luar untuk datang, bukan hanya untuk student je. So aku dah start networking, buat networking dengan wartawan-wartawan, jurnalis, pengkritik teater. Jadi diorang yang datang tengok show aku, so ada write up, ada keluar artikel, ada keluar kritik, ada keluar macam-macam. So benda-benda itu secara tak langsung dia memberi peluang pada aku untuk orang kenal. Orang tahu kewujudan aku, bukan kenal, tapi dia tahu kewujudan aku. Aku ini wujud, ada. Orang yang nama Namron ni ada. So sebab tu bila aku habis dia belajar, aku terus dapat offer untuk berlakon filem. Berlakon filem Adman Saleh waktu tu, Paloh, first filem aku. Jadi dapat berlakon itu, bila aku tanya director tu kenapa dia appoint aku, tanya Adman Saleh kenapa dia pilih aku. So dia cakap, aku Namron, aku tengok engkau waktu aku tulis skrip Paloh ni, aku hanya nampak engkau. Aku nak gunakan engkau punya struggle, engkau personal, peribadi punya struggle yang kau buat dalam teater, struggle engkau dalam teater ini, kau gunakan untuk karakter ini sebagai energi untuk karakter Ahmad dalam Paloh itu. So dia kata sangat dekat, dia kata. Sebab dia tahu sejarah struggling aku macam mana waktu dari Perlis sampai ke Aswara. So aku bila dia cakap macam tu, so aku accept dan aku buat filem tu. Tapi tak semudah itu Nakio. Ini untuk yang student-student yang kalau ada student-student seni persembahan kat sini. Tak mudah kat sini, maknanya bukannya kau dapat peluang untuk berlakon satu filem lepas tu kau dah dipanggil. Terus dipanggil lagi untuk berlakon. Tak ada. Aku ingat first filem Paloh, lepas tu lama aku senyap. Dan dalam tahun 2001 sampai 2011 tu aku hanya berlakon 3 filem saja. TV tak buat lagi. 2008 baru start masuk TV. So kat sini apa aku nak cakap adalah marketing diri. Di mana korang kena buat marketing diri korang sendiri.
dia tak boleh tunggu orang panggil sebab orang tak kenal kita, orang tak tahu kebolehan kita, orang tak tahu apa yang mampu kita bagi, orang tak akan panggil kita, producer tak akan panggil kita untuk berlakon, director tak akan nampak kita. So, apa yang aku buat selepas aku tamat belajar Aswara, tamat belajar ASK, aku dipanggil pula untuk jadi tutor dan kemudian jadi pensyarah sambilan lah. Pensyarah sambilan dekat ASK Aswara. So daripada tahun 2008 bila aku tengok pula, aku kaji pula student-student yang pernah belajar dalam kelas aku tengok dia orang ni ada bakat yang bagus, dia orang boleh pergi jauh. Tapi lepas habis belajar dia orang hilang. Dia orang hilang, maknanya tak tahu, ada aku jumpa kerja jadi kerani lah, kerja dekat pasar raya lah, buat kerja yang bukan lagi dalam bidang ini. So aku kecewa. Aku kecewa bila tengok student-student yang bakat ni hilang macam tu saja. So 2008 aku buat rumah anak teater. Rumah anak teater ni sebab aku tengok yang mana yang aku rasa dia orang ni boleh pergi jauh. So aku buat, aku tak direct apa, aku bagi dia orang sendiri direct, dia orang sendiri berlakon. Apa aku buat kat situ sebagai penerbit dan juga pengarah artistik, aku panggil networking aku. Orang-orang yang aku kenal dalam bidang filem, dalam bidang TV, sebab aku 2008 aku dah start berlakon. So aku dah ada kenal, ada channel-channel dia apa semua. So aku dengan cara ini student graduan-graduan yang keluar ini, dia orang ada hala tuju, ada tempat. Maknanya dia orang perlu juga ditolong. Jadi bila aku buat teater dalam rumah anak teater itu, dan mana semua adalah student punya kerja, dan dia orang pengarah pelakon semua graduan punya kerja, aku buat marketing, panggil orang datang tengok. So dia orang discover bakat-bakat ni. So aku boleh claim je macam Amirul apa semua tu macam apa Zahri Aziz apa semua tu dia orang, bila aku buat teater tu Din Said, aku kenal Din Said sebab aku pernah berlakon dukun dengan dia. Yang aku kata 3 filem selama 10 tahun 3 filem tu ada filemnya dukun. So aku kenal Din Said. 2008 aku ada start berlakon drama series macam tu, aku kenal Wan Hasliza motion picture. Aku panggil orang-orang dalam industri untuk datang tengok show aku. Show yang aku buat ni yang mana untuk tengok student-student aku ni graduan-graduan ni berlakon, dia orang ni power dan dia orang dapat melalui itu. Maknanya dia orang dapat benda ni sebab ada orang datang untuk cari bakat-bakat ini dekat dia. So untuk student yang sekarang, kau orang pun boleh buat macam tu. Maknanya kau orang boleh naik diri kau orang melalui teater. Jangan tunggu nak buat filem. Maknanya kau pun buat teater sampai nama kau orang dah establish dalam teater, insya-Allah producer production akan nampak benda ni. Akan nampak benda ni. And then baca aku sendiri pula sebagai pengarah filem, aku mengarah tahun 2001 iaitu Gedebek, itu first filem macam aku cerita tadi, ajak kawan-kawan waktu tu Amir Muhammad datang. Amir Muhammad dah start buat bapa indie kita lah, bapa independent filem kat Malaysia. Bapa Rudi mungkin kenal Amir Muhammad. Ya, atau mungkin juga tak, mungkin kenal ya. Kenal dia. Ya, So Bang, Amir Muhammad yang panggil saya untuk buat filem Gedebek selepas dia menonton teater Gedebek. Melalui teater Gedebek itu, struktur cerita itu aku buat seperti filem. Dia ada fast cut, dia ada ini, dia ada, tapi menggunakan lampu. Lighting itu ada close up, ada ini apa semua ni. So bila kau tengok Gedebek tu, kau dapat rasa feel macam filem di atas pentas. So Amir dah tak approach aku, kata why not kau buat filem je, sebab teater kau pun dah macam filem dah. So dari situ startnya buat Gedebek dan jadikan itu pun pakai graduan juga. Waktu tu Zuhal Zaimi dengan Along SMB lakon Gedebek. So pakai bajet bajet dalam RM5,000. RM5,000 time tu. Producer orang lain lah. So aku buat. So sampai sekarang pengarah filem ataupun aku mengarah filem tak banyak. Dan aku tak mengarah TV. Sebab bila aku dah berlakon TV dan berlakon filem, duit aku berlakon tu dah cukup untuk aku survive. Aku tak perlu kaya pun, aku tak perlu hidup mewah. Cukup untuk aku survive, dah cukup, dan aku boleh buat sesuatu yang aku buat untuk society aku, iaitu through filem. So bila aku mengarah filem, selalunya setakat ni kebanyakan aku mengarah ni memang jauh lebih rendah pendapatan aku daripada aku berlakon. Kalau cakap gitulah. Apa yang aku dapat, sebab kebanyakan filem-filem yang aku buat tu yang aku create sendiri.
Betul. Walaupun bukan aku yang produce, tapi aku cerita sebab tu aku tak kata aku pengarah filem. Sebab pengarah filem ini apa-apa cerita pun producer panggil dia akan buat. Aku Dia tak akan direct. cari aku punya sendiri, aku cari producer. Siapa nak kerjasama dengan aku untuk buat filem ni. Kau cari duit, aku buat cerita ni. So itu proses dan bekerja dengan company-company kecil. Wantu jaga itu dengan Pixel Play, dengan production company kecil, dia bukan yang satu company macam Astro Shaw ke apa. Aku belum lagi pergi ke situ. So aku lebih, kalau company-company besar itu nak benda yang macam tu, aku okey, tapi mesti cerita aku lah. Sebab aku bukan pengarah filem, belajar hanya storyteller. Jadi aku ada cerita yang aku nak cerita sekarang ni. Maknanya tadi yang menariknya kedua-duanya bersetuju bahawa Buat teater waktu tu bila gagasan ataupun idea itu yang diperlukan untuk you present dekat seorang producer kan. Okey, tadi saya poin yang menarik daripada Abang Namron adalah di mana kita panggil teknik promosi gerila kan. Maknanya you buat satu persembahan and then panggil orang-orang yang you kenal. Maknanya mereka-mereka yang ada potensi untuk menyalurkan bakat-bakat ini. Dan ianya terbukti bila Abang mengarahkan Gedebe dan juga Abang mengarahkan satu teater di store teater ketika itu yang Din Said datang. Dan ketika itulah Amirul dan Bob dirisik oleh Din Said untuk berlakon filem bunuhan. Kalau saya tak salah lah ketika itu kan. Okey. Maknanya di sini apa yang kita dapat pelajari kepada pelajar-pelajar yang mungkin ada dekat sini bahawa anda tak perlu malu untuk jual diri anda, tetapi anda perlu tahu juga barang yang anda jual tu konsisten dengan produk yang anda jual itu, pastikan ianya berkualiti. I mean, sebelum dijual. Okay? Tak semestinya anda perlu glamour baru anda boleh jual awak punya produk ataupun you punya cerita ataupun you punya persembahan. Okey. Begitu kira-kiranya macam tu. Jadi ya bang. Okey, aku nak tambah sikit bila kau sentuh bab tu. Tadi aku tinggal satu tentang media sosial. Alright. Kalau dulu kan, sekarang aku rasa sekarang sebenarnya lebih mudah untuk pelakon-pelakon baru nak masuk dalam industri dengan menggunakan social media. Datang dengan bakat. Dengan bakat maknanya bukan yang kau buat social media, buat TikTok apa lari macam tu, tak. Itu just nak glamour biasa kosong jadi macam influencer yang tak ada apa, dia orang jual barang je. Tapi kau boleh create content something yang untuk show your talent to the crowd, to the audience yang kat luar sana. So kau boleh famous dengan buat benda-benda macam tu dengan bakat yang ada. Sebab kita tahu di Malaysia ini mungkin juga Pak Rudi, di Indonesia pun sama, dia orang mungkin juga tak, saya tak pasti. Nanti Pak Rudi boleh ini tentang ini. Di Malaysia ini kebanyakan syarikat-syarikat atau producer dan stesen TV itu melihat jumlah follower di social media sebagai satu pemilihan untuk dipilih casting kan. So dia orang buat casting, tengok follower ramai, selalunya dia orang akan tanya berapa follower dia. Dia akan check gitu. Dia orang akan check, oh ini ada 1 juta. Okey. Ini ada follower dia 50 orang. Tak payahlah. 50 orang buat apa? So walaupun orang tu berbakat pun dia stay. So why not kita gunakan benda ni balik untuk diri kita. Sebenarnya kita gunakan social media ini untuk tunjukkan bakat kita pada dunia. Sampai kita jadi famous di social media sebab konten-konten kita yang kita tunjuk. Ini kau tak perlu pergi pun, dia orang yang akan cari sebab di sini bekerjanya macam tu. So kena create benda-benda yang macam ni. And then satu lagi aku rasa benda ni yang penting untuk tambah, yang aku selalu dapat feedback daripada producer dan juga director, dan aku sendiri juga berdepan dengan permasalahan ini adalah kebanyakan sekarang ni pelakon-pelakon teater dia tak dapat nak adapt. Dia tak dapat tune diri dia. Berlakon di atas pentas dengan berlakon di depan kamera atau skrin. Dia tak sama. Maknanya acting tu sama tapi pendekatan dia tak sama. Untuk skrin kena pergi ke arah lebih realistik, lebih natural. Actingnya lebih natural. Kecuali kalau kita kata macam sinetron ataupun di Malaysia itu yang drama pukul 7 yang mungkin dia orang exaggerate, lebih-lebihkan sikit acting dia orang. Tapi kalau kita melihat dari skop macam telemovie ke filem ke tuntutannya adalah nak nampak real. Aku problem begitu dengan student theater yang sekarang, dia orang tak ada, aku tak tahu sama dia orang tak diajar atau apa, dia orang tak dapat nak
nak reducekan benda tu. Sedangkan Faham. macam aku cakap tadi, dalam teater itu kita bermain dengan space. So kalau space tu besar, baru kau project suara kau besar. Baru Ya. kau project suara kau besar-besar. Jadi kalau pentas tu kecil, show-nya di dalam bilik aja, yang audiennya cuma ada 5 atau 6 orang dalam tu sangat intimate punya show, kenapa kau nak project suara besar-besar? Ya, Sedangkan so- itu basic kan, maknanya sedar diri, sedar ruang gitu kan. So, lagi besar ruang pengentasan tu, lagi besar lah acting kau sebab orang tak nampak. Itu yang kita kena fikir. Jadi ada sebab dia bukannya saja-saja dia orang buat gitu, sebab auditorium yang besar kalau macam IB kau berlakon natural gitu, apa nak rasa? Kan? Kau duduk kat situ, hati perasaan kau bukan main lagi, remuk gedam kat dalam, emotion kau bukan main ni lagi. Audien tengok dari belakang ni, apa dia buat tu? Dia buat apa tu, tak gerak-gerak. So sebab dia tak dapat share that feeling. So Betul. bagi student-student teater yang nak pergi ke filem, belajar benda ni. Maknanya jangan fikir kata, oh dah berlakon bagus on stage, dah boleh pergi masuk skrin. Sebab medium dia Berbeza. berbeza. Medium dia berbeza. Kena sesuaikan dengan medium tu. Belajar untuk sesuaikan. Okey. So mungkin Abang Rudy boleh respon Abang Namron kata tadi, bagaimana dengan situasi di Indonesia dalam pemilihan pelakon? Adakah followers itu didahului? Kerana Abang Rudy juga adalah seorang pengarah filem yang filem-filem box office gitu kan, seperti Surat Cinta Untuk Starla dan Perfect Husband. Gimana dalam pemilihan casting ketika Abang mahu menjalankan sebuah produksi itu? Adakah produser memilih influencer ataupun mereka-mereka yang sangat famous di social media, di sosmed, ataupun itu bagaimana pemilihannya, Bang Rudy? Iya, biasanya yang itu berlaku ketika seorang produser itu dia gambling dengan konsep dia. Misalnya ketika kami lakukan film Surat Cinta Untuk Starla, memang secara kefamousan Jeffrey Nicole dan Kathleen itu memang sudah cukup famous. Tapi ketika saya syuting The Way I Love You, berlaku tuh yang seperti Bang Namron utarakan tadi, bahwa kita tuh mencari Syifa Haju. Syifa Haju tuh followernya 4 juta something. Kita tarik dia sebagai aktrisnya. Rizky Nazar, followernya 8 juta something, kita tarik sebagai aktrisnya. Tapi kejadian itu nggak rata dengan semua judul film. Tapi ada beberapa film yang mungkin memang si produser gambling gitu, mencoba dengan hal-hal yang baru. Ya tentu dia untuk meminimalisir gamblingnya itu mencari pemain-pemain yang memang secara sosial media punya follower yang banyak gitu. Terlepas dari kemampuan aktingnya ya. Karena sekarang tuh kan mungkin Bang nggak paham lah ya. Apa-apa kan ada sutradaranya, bisa dilatih lah sama sutradara gitu. Seolah-olah kita tuh ahli dalam segala hal, bagaimana merubah orang menjadi aktor atau aktris, padahal kan sebenarnya nggak gitu. Yeah. Tapi kan it's okay lah, itu bagian dari kemampuan challenge kita juga lah sebagai sutradara, bagaimana bisa menciptakan aktor-aktor baru, aktris-aktris baru atau pendatang baru yang mainnya ternyata bagus gitu. Dan pada dasarnya memang yang Bang Namron bilang, terutama untuk adik-adik yang sekarang sekolah acting di kampus jurusan teater gitu, memang dunia sekarang adalah dunia networking, jaringan. Memang kita harus membangun jaringan itu. Nah, kemampuan jaringan itu harus dikolaborasikan dengan kemampuan itu tadi. Tunjukkan eksistensi kamu, diri kamu bahwa aku adalah seorang aktor. Lewat itu tadi video-video yang sekarang sosial media sangat mendukung itu. Bayangin sekarang orang di TikTok itu hanya untuk bikin joget-joget nggak penting kata Bang Namron gitu kan. Tapi bagaimana kalau TikTok kita bikin per 3 menit itu karya seni kita. Kita ambil satu aja monolog dari misalnya salah satu tokoh, misalnya kalau kami tuh misalnya Nano Riantiarno, ada satu monolog cermin misalnya kisah orang yang akan dihukum mati, besoknya dia bercerita. Nah, itu kalau di TikTok itu kita belah menjadi berapa puluh series hanya 3 menitan, kenapa enggak gitu loh. Jadi orang tuh enggak cuma melihat joget-joget enggak penting, tapi juga melihat kemampuan kita atau mengasah kemampuan kita untuk mengasah
acting kita, sampai nanti yang Bang Namron bilang mungkin ada produser, mungkin ada sutradara yang melihat, ini siapa ya? Anaknya keren loh, gitu loh. Nah, itu yang harus kita bisa menjual diri, mempromosikan diri, entrepreneurship dalam diri kita harus dibangun. Memang kadang-kadang nih Bang Namron, saya kan juga sempat belajar di seni ya, di jurusan itu, sama kadang-kadang kita sebagai aktor dilatih, memang ego kita juga cukup keras juga ya. Sebagai aktor kita punya ego yang luar biasa keras, sehingga kita sedikit pun tidak mau merendahkan level ego kita. Padahal belum tentu kita merendahkan level ego kita di bawah orang itu, gitu loh. Kadang-kadang kita terlalu keras, kita merasa paling hebat, kita merasa paling acting yang lain nggak keren gitu. Sehingga ketika ada peluang-peluang kita nggak bisa masuk. Padahal menurut saya, teman-teman saya yang di banyak aktor-aktor itu actingnya luar biasa. Tapi kenapa di film Indonesia khususnya ya Bang Namron, di film Indonesia hampir rata-rata seluruh film pemainnya dia aja. Mungkin kalau bisa dihitung jari mungkin paling 15 aktor yang main di film Indonesia. Muter-muter dia terus. Yeah. Itu kan sebenarnya nggak baik gitu loh. Karena menurut saya banyak banget potensi-potensi yang ada di sini. Di Malaysia, di Indonesia, mungkin juga berlaku di Malaysia ya. Aktornya itu lagi gitu loh. Kalau kita nonton filmnya dia lagi. Seolah-olah memang aktor itu langka gitu loh. Padahal enggak. Nah, mungkin ke depan mungkin ya nanti ini tanggung jawab Naki kali sebagai bagaimana melatih entrepreneurship gitu terhadap adik-adiknya, nggak cuma semata-mata belajar kemampuan acting, nggak semata-mata belajar kemampuan seni, tapi juga bagaimana kemampuan mempresentasikan diri kita, kemampuan untuk menyampaikan gagasan kita bahwa kita tuh adalah orang yang terpilih. Kita sekolah loh, Naki. Kita sekolah, artinya kita butuh waktu yang khusus untuk belajar terus belajar. Jadi kita secara derajat, bukannya saya menafikan yang lain ya, tapi secara derajat kita kan punya nilai lebih karena kita belajar. Nah, tapi nilai-nilai itu tadi, bagaimana kita memprestasikan diri, bagaimana kita membuat portofolio tentang kita. Bayangin lagi teman-teman ke sebuah PH, tapi kalau dia penampilannya tidak meyakinkan gimana? Dia kan harus foto yang bagus, foto studio yang bagus, dia dandan dirinya, sehingga ketika casting director lihat ada something. Paling tidak dia punya keunikan-keunikan yang memang bisa dijual. Gitu. Benar. Itu sih sementara ya. Oke. PH ya, production house. Saya mungkin nggak ada yang ngerti PH adalah production house, di mana saya conclusionkan di sini menurut Bang Rudi seorang pelakon ataupun mereka-mereka yang ingin masuk ataupun terjun ke dalam industri filem ataupun drama, mereka perlu ada penampilan yang bagus. Maksudnya mereka perlu mempersiapkan diri mereka untuk ditonjolkan kepada mereka yang ingin menilai bakat mereka. Maknanya first impression itu sangat penting ya Bang. Untuk meyakinkan produser ataupun director untuk dan sosial media ini kan sangat memberi kesempatan, memberi ruang yang luas untuk mereka, tidak perlu bayar-bayar. Misal mereka bikin channel sendiri, misalnya ini actingku, misalnya acting gue, misal kalau di Jakarta kan, dia channelnya tentang monolog aja. Hari ini dia monolog Harold Pinter, hari ini dia monolog siapa, besok monolog siapa, atau nukilan dari naskah-naskah. Itu menurut saya juga cukup dilirik ya, mungkin. Oke. Terima kasih Bang Rudi atas penjelasan tadi. Jadi kita lihat respon-respon yang ada dekat sini. So, ada juga teman-teman dari Jakarta, Dr. Sudibyo. Semoga diskusi ini dilaksanakan secara periode. InsyaAllah, semoga diizinkan. Alright, kita tengok lagi soalan-soalan yang ada. Mungkin kita boleh respon di ruangan chat ini. Bang Rudi Arianto, apa yang harus disiapkan oleh seorang sutradara teater yang ingin masuk ke dunia TV atau filem? Tadi saya rasa kita dah berbincangkan tentang itu tadi kan, untuk portfolio dan sebagainya, membuat short film ataupun membuat produk anda terlebih dahulu untuk dipertontonkan ataupun untuk dipresentasikan ke PH ataupun produser-produser yang mungkin ada potensi untuk membuatkan anda berjaya untuk syuting film ataupun dari ide ke film itu. Okey. Kita ke soalan yang seterusnya. Ini adalah sangat penting untuk melihat turning point bagi anda berdua. So soalannya adalah mesti ada pengaruh atau seseorang yang menjadi rujukan atau benchmark anda dalam dunia perfilman.
kan? Maknanya sebelum anda masuk ke dalam dunia filem ataupun ketika anda menonton sebuah filem, I want direct this film. Contohnya anda menjadikan seseorang itu benchmark ataupun mereka itu menjadi patokan ya untuk anda terus bekerja dalam industri filem. Contohnya macam mana Abang Namron? Maknanya ada tak satu orang yang yang abang rasa macam kerana kau aku masuk ke filem ini ataupun kerana filem ini aku ingin menjadi seorang pengarah filem? Bagi saya tak ada lah Kyo. Tak ada spesifik, maknanya spesifik orang itu buatkan untuk tarik. Tak ada. Dia proses pergi dengan ikut flow. Maknanya dia ikut dia punya flow, pergi. Nak kata ini kita ada menonton filem itu antara sebab kenapa daripada teater aku nak pergi ke filem. Sebab sebelum aku main teater lagi aku dah suka menonton. So semua filem aku tengok. Aku suka. Jadi aku rasa setiap kali aku masuk ke dalam panggung wayang, waktu aku menonton, aku rasa aku berada di dunia lain. Aku dah jadi lain. Aku orang lain. Bila aku keluar daripada panggung wayang, aku jadi orang lain. So segala bebanan aku, segala apa-apa yang aku tempuh sekarang, yang aku tempuh dalam hidup aku, perjalanan hidup aku itu, setiap kali aku masuk ke dalam panggung wayang, aku rasa release. Aku rasa aku rasa satu tempat yang best untuk aku nak pergi. Dan aku tengok wayang dulu boleh dikatakan macam hampir setiap hari lah. Kalau ada movie baru yang aku pergi tengok. Ada movie baru yang aku pergi tengok. Aku tak kira cerita Cina ke, cerita Hollywood ke, apa-apa cerita. Time tu, during that time masih lagi ada dokumentari pun ada dekat panggung. So dokumentari juga kat panggung. So kalau kau kata gitu, apa yang mendorong aku untuk buat filem adalah panggung wayang. Bukan tokoh-tokohnya tapi sinema itu sendiri. Yang aku masuk kat situ, aku rasa ini dunia, dan aku buat decision untuk buat filem itu. Aku kata satu hari nanti aku akan buat filem, aku akan berlakon filem apa semua di dalam panggung wayang. Panggung wayang, dan aku rasa inilah aku nak pergi. Tapi waktu tu kat Perlis aku tak tahu jalannya. Aku tak tahu macam mana nak buat benda tu dengan aku punya rendah diri, perasaan rendah diri yang sangat tebal, yang sangat kuat, yang aku tak berani nak bercakap depan orang, nak ni apa semua. Jadi aku tak tahu apa jalannya. Hinggalah aku dipertemukan dengan teater. So aku join grup teater, aku dah melihat ini teater, dan aku dah lupa kejap filem. Dan aku nampak macam ini pun macam best juga di atas pentas. Kalau duduk atas pentas kau rasa macam dunia sekeliling kau tu tak ada dah, kau ada dalam dunia kau sendiri. That's why bila aku buat teater ke, aku buat filem ke, aku duduk dalam dunia aku sendiri. Maksudnya aku duduk dalam dunia, aku masuk ke dalam dunia aku sendiri yang hell with other people. So macam aku dah tak peduli orang, aku just nak buat apa yang aku nak buat sebab aku control dunia aku. Bukan ada orang lain yang control hidup aku, dunia aku. Aku yang control dalam dunia ni, akulah yang control. So perasaan itu yang buatkan aku buat filem. Maknanya daily estetik pengalaman sehari-hari itu yang membuatkan abang memilih untuk menjadi seorang pengarah filem disebabkan keinginan ingin tahu, curiosity tu bila bagaimana aku berada dalam filem itu disebabkan bukan curiosity. Dia bukan satu curiosity. Sebab curiosity ni rasa nak tahu. Rasa ingin tahu. Kalau aku duduk kat dalam tu, macam mana kalau aku berlakon, macam mana. Tak ada. Dia merasakan bahawa macam wayang atau filem ni, setiap kali kau masuk ke dalam panggung wayang, dunia kau akan berubah. Ikut cerita tu. Kau dibawa ke alam-alam yang berbeza, dan macam-macam alam, kau kenal macam-macam karakter dalam filem ni apa semua. So macam-macam konflik yang ada dalam filem tu yang kau boleh relate dengan real life kau. Yang kau boleh relate balik dengan real life kau, yang membuatkan kau rasa macam kau nak berada di situ. Maknanya bukannya untuk curiosity, lebih kepada desire, keinginan. Redemption. Redemption. Yang membuatkan kau kau ada kat situ, kau rasa Pertobatan. bila kau keluar dari panggung tu, kau rasa kau jadi orang baru. Faham. Bagaimana pula dengan Bang Rudy? Ada tak sebelum you mengarahkan sebuah filem, maknanya ada tak satu patokan yang abang bilang
bila melihat sutradara itu punya filem, so ada satu idea terhasil ataupun melihat cara pengarah-pengarah ini bekerja. Kan Abang Rudy juga bermula dengan assistant director kan. Kalau if I'm not mistaken, ketika kita ngobrol-ngobrol dulu kan, sebelum abang menjadi sutradara, abang menjadi penolong sutradara. Jadi ada tak you punya satu patokan dalam filem ini, dunia perfilman ini? Kalau menjadikan seorang sutradara sebagai gaya, sebagai role model tuh nggak ada yang tepat, nggak ada yang pasti. Nah, tapi secara spirit ada satu sutradara yang bisa menjadi motivasi saya untuk menjadi sutradara. Orang itu adalah Teguh Karya. Teguh Karya. Nah, karena menurut saya dia adalah sutradara yang mampu mentransformasikan gagasan teater ke dalam sebuah sinema. Oke. Dia sangat jago itu tadi mentransformasikan gagasan-gagasan teater, blocking teater, pendekatan-pendekatan mannerism teater, gesture teater ke dalam sebuah film, dan itu Teguh Karya tuh luar biasa. Dengan terbukti dia menjadi salah satu sutradara legenda Indonesia, banyak pemenang Piala Citra dan segala macam. Dia punya kemampuan artistik yang luar biasa, dia punya kemampuan menggarap pemain-pemain yang luar biasa. Kenapa saya merasa seperti dia? Karena saya anak teater. Saya pengen seperti sutradara. Anak teater yang menjadi sutradara film, ya seperti sutradaranya adalah Teguh Karya gitu kira-kira. Alright, makasih Bang. Jadi kita melihat soalan-soalan yang ada di ruang chat box tu daripada Nur Suryadi, Dr. Edi. Ada soalan kepada Abang Namron, terutamanya apakah X factor yang pelajar perlu ada untuk yakinkan pengarah ambil mereka as a pelakon dalam produksi mereka, terutamanya watak utama ataupun watak pembantu utama? Okay, first kali adalah kesesuaian karakter. Aku melihat watak itu sesuai atau tak. Ini banyak orang tanya, jumpa abang bila nak bagi saya berlakon? Tapi masalahnya, aku tak ada karakter kau lagi, maknanya yang aku nampak untuk diberi. Karakter tu aku rasa kau tak sesuai untuk watak ini. So aku ada bila kau, sebab aku kan menulis juga, maknanya aku menulis dan aku mengarah sendiri. So bila dari menulis tu aku dah nampak dah karakter. Kalau tak dapat pelakon ni, so ada 2-3 yang aku nampak. Maknanya dia tengok juga, maknanya fizikal. Fizikal dia macam mana. Maknanya kalau aku buat watak itu macam orang kayangan ke apa ke yang ini ke. Okay, love story lah for example, mudah yang untuk ni. Kalau buat love story mesti nak cari hero dengan heroinnya itu. Mesti ada benda yang make sense antara hubungan antara dua orang ni boleh terjadi. Maknanya so mungkin dari sudut fizikal. Tapi apa-apa pun yang paling penting yang aku tengok adalah kau boleh berlakon ke tak? Kau kata kau boleh berlakon, tapi kau boleh berlakon ke tak? Sebab bila kau boleh berlakon, apa-apa watak kau boleh bawa. Sebab pelakon yang bagus, yang hebat ni, dia semua watak dia boleh bawa. Dia bukannya stok karakter, hanya karakter itu je dia boleh bawa. Tapi itu kalau kita tengok dari sudut, yang macam pelakon baru, kita kata, itu yang kita nampak ni, maknanya talent yang baru, bakat yang baru yang kita tak pernah nampak dan dia ada. Dia datang casting. Kalau dia boleh impress aku. Faham. Okey. Sebab karakter kita boleh create. Karakter kita boleh create. Maknanya kita boleh cipta karakter bila waktu kita menulis. Kan? So kalau kau boleh berlakon, kau maknanya kau berlakon kat aku, depan aku tengok, aku percaya dengan apa yang kau cakap, apa yang kau buat, maknanya aku boleh ambil kau untuk berlakon. Okey, itulah faktor dia. Okey, satu lagi Bang Namron, ada soalan daripada Dr. Sudi Bio. Bang Namron, jika anda menghadapi satu scene di skenario untuk divisualisasikan, apakah titik tolak kreativitas anda untuk memvisualkan ide anda? Maksudnya kalau dalam satu scene tu, abang ada dalam satu scene tu macam mana nak visualkan, contohnya ada scene pergaduhan kan, the way macam mana abang nak visualkan, abang bermula dari mana? Titik tolak daripada apa untuk mengolahkan visual abang itu? Okey, kalau aku bertitik tolak dari rasa. Dari rasa, maknanya rasa kat sini maknanya dia boleh bagi kau rasa tak? Benda tu. Sebab dengan rasa itulah, bagi aku rasa itulah satu spiritual connection between audience dengan ni. So kalau
Kalau aku nak ini maknanya dari segi acting ke, dari sudut gambarnya ke, adalah aku melihat dari sudut rasanya. Sebab bagi aku, okey, kita boleh bentangkanlah teori-teori filem apa semua untuk kau letak, untuk kau cakap begini. Apa-apa pun akan balik kepada rasa. You know, framing itu adalah berdasarkan kepada rasa. Tak ada salah, tak ada betul. Maknanya bila kau framekan benda itu, apa kau rasa setiap kali kau framingkan benda itu. Ataupun apa rasa yang kau nak, sebab tu kau nak frame benda ni. Maknanya Kau rasa untuk itu tahu dulu benda sebelum itu visual. juga kau kena tahu karakternya, kau kena tahu situationnya, kau kena tahu latarnya. Baru kau boleh buat decision. Maknanya bertitik tolak dari rasa untuk menolak visual yang ingin abang rakam itu dulu. Ya, Kan? Okey. Itu aku Kebanyakan betul. Maknanya kebanyakan yang kita melihat sekarang ni soalan dia adalah sekarang ini apabila kita melihat kebanyakan filem-filem Indonesia berjaya untuk menaikkan sesebuah latar tempat. Okey, banyak filem-filem Indonesia seperti filem-filem Riri Riza contohnya kan, dia menjual daripada aspek tourism ketika merakam visual mereka itu sendiri. Apakah yang abang rasakan itu adalah satu faktor kejayaan sebuah filem di mana kerana kita ingin melihat di Indonesia mereka menggabungkan Kementerian Pendidikan dan juga budaya, sedangkan kita menggabungkan Kementerian Seni dan Tourism. Bagaimana pendapat abang? Okey, kalau kejayaan, bagi aku kejayaan ni agak subjektif. Kejayaan satu filem, kejayaan dari segi kutipan box office, itu kejayaan. Kejayaan dari segi menyampaikan pemikiran, itu satu kejayaan. Kejayaan merubah mentaliti society, itu juga satu kejayaan. So kadang-kadang kejayaan itu tak terlihat dari sudut material. Maknanya kita mungkin buat filem, mungkin filem kita tak ada orang tengok, maknanya tak box office, tak untung juta-juta. Tapi kita mengubah something, kita mengubah pemikiran, kita motivate orang untuk keluar dari satu keadaan. So benda-benda ini bagi aku adalah juga satu bentuk kejayaan. Jadi point kau tadi adalah boleh repeat point tadi tak? Maknanya kita melihat bahawa kementerian kita punya negara kan. Okey. So kalau kau melihat dari aspek itu, maknanya filem dijadikan alat untuk tarik pelancong datang dengan kita exposekan landscape kita yang ada dekat Malaysia, hutan-hutannya, laut-lautnya yang cantik untuk panggil orang untuk datang. Maknanya kelebihan dari sudut itu mungkin kita akan dapat dari sudut dana, maknanya bantuan daripada sektor tourism yang akan melabur dalam penerbitan filem kita. Boleh bagi benda-benda itu. Tapi bagi aku benda ini juga agak bahaya sebab dia meletakkan limitasi kepada kita. Maknanya kau buat filem ini, kau buat filem ke kau nak promote? Kau nak promote filem ini, kau nak jadikan filem kau ni untuk promote orang datang melancong, atau kau nak buat filem sebab kau nak bercerita. Cerita yang kau nak. So it depend juga kepada pemilihan naskah untuk kau buat. Right? Kalau contoh aku nak buat cerita Wan Tu Jaga yang aku buat itu adalah sebuah cerita realiti dengan keadaan persekitaran yang kotor, yang buruk, Kuala Lumpur dari sudut yang orang duk nampak Kuala Lumpur itu KLCC, orang duk nampak ni. Apakah kalau dari sudut itu aku nak bekerjasama dengan tourism, of course tak akan dapat. Tourism kata apa hal kau nak aku nak collaborate dengan kau buat apa? Aku nak collaborate dengan kau tapi kau tunjuk bangunan usang, sampah dekat sungai, ini orang gelandangan tidur tepi jalan, corruption, bunuh orang, tembak orang, ugut orang. Kau tunjuk tempat ni macam tempat ni tak selamat. So kat sini adalah meletakkan diri engkau sebagai filmmaker adalah mana kau nak pilih. Kau nak pilih apa? Kau nak pilih okey dapat duit, kau buat shot cantik-cantik, menarik-menarik apa semua, kau tunjuk benda yang interesting, yang menarik, yang orang datang dan tengok dan enjoy. So kau akan dapat keuntungan material. Negara akan dapat untung dari segi pelancongan and everything. Semua dalam bentuk material yang akan dapat. Tapi kebenaran itu tetap tersembunyi di bawah tikar, di bawah kapet. Yang kau tak nak tunjuk pada orang sebab kau nak tarik orang datang. Aku memilih untuk berada di side itu. Okey. Aku memilih untuk berada di side untuk membongkar keburukan-keburukan
yang mana tahik itu adalah seni. Okey. Ada semua orang dia kata benda yang buruk itu bukan seni, seni itu harus cantik. Tapi bagi aku seni itu tak semestinya cantik dan indah seperti pemata atau air embun di hujung daun di pagi hari. Bukan itu indah bagi aku. Indah bagi aku mungkin anak-anak kecil sedang bermain di longkang yang penuh dengan sampah. Faham. Itu bagi aku satu kecantikan. Tapi idea ini tak akan menyokong. Tak akan menyokong. Faham. Okey. Bang Rudi, sebagai anak teater kan pasti ada satu naskah teater yang betul-betul abang pegang untuk abang menjadi inspirasi, ataupun mungkin jika diberi peluang abang ingin memfilmkan sebuah naskah teater ke filem, seperti Abang Namron pernah mengarahkan naskah Gedebe iaitu daripada Julius Caesar. Jadi nggak tahu Abang Rudi pernah ataupun ada impian untuk mengarahkan sebuah naskah teater ke dunia filem? Mungkin boleh dikongsi. Ada beberapa kali saya ke produser dan cukup menarik, produser suka. Itu naskah The Lover, Harold Pinter. Oh ya, The Lover. Jadi memang cukup menarik buat produser, tapi memang momentumnya ketika kita mau produksi lagi COVID kayak gini, jadi memang karena itu kan sebenarnya secara gagasan itu hanya bermain di ruang imajinasi gitu loh. Lokasinya cuma di situ. Tapi bagaimana kemampuan orang atau kemampuan penonton bisa menafsirkan dengan macam-macam sudut pandangnya. Jadi artinya penonton 10 bisa jadi 10 cerita dari versi penonton itu. Tapi memang itu sempat terkendala, tapi bukan berarti mati. Sambil kita menunggu momentum yang tepat, dan insya Allah naskah The Lovers Harold Pinter kita akan coba jadikan film gitu. Oh okey, terima kasih, menarik sekali Bang. Ditunggu filmnya. Okey, soalan ini saya rasa lebih sesuai diajukan kepada Abang Namron daripada Facebook kita. Jika diminta memilih antara teater dan filem untuk meneruskan hidup sepanjang pandemik ini, jika ianya berlarutan beberapa tahun lagi, adakah anda akan memilih teater atau filem, ataupun anda memilih sekali lagi turning point dalam diri anda, iaitu mengubah kerjaya anda sekarang? Kerana Bang Rudi sekarang dah mulai syuting kan, kita di Malaysia sekarang lagi tertutup untuk beraktivitas secara kesenian. Untuk Abang Namron macam mana? Soalan dia, adakah abang memilih? Kalau pandemik ni tak settle lagi, untuk tempoh berapa 5 tahun lagi? Beberapa tahun lagi, ya, kita ambil beberapa 3 ke tahun atas. lagi tak settle dan kita masih lagi tak boleh untuk syuting, tak boleh lagi untuk jalankan pengabaran. Aku rasa benda ni aku tak rasa yang aku akan ubah mungkin. Aku tak rasa yang aku akan ubah, maknanya ubah diri aku untuk buat benda lain, maknanya tinggal. Tapi mungkin aku akan melakukan adaptation. Maknanya mungkin aku akan mula, sebab aku juga sekarang ni tengah bangunkan channel YouTube juga. So ada channel YouTube jadi kawan boleh subscribe channel YouTube. Channel untuk ayah. So ada channel kat situ yang mana lebih sekarang ni pengisiannya, kontennya lebih kepada interview ataupun buat bicara bersama dengan penggiat-penggiat filem yang lain, pelakon dan juga pengarah-pengarah dekat Malaysia. So channel itu lebih pada talk show ataupun buat bicara lah. So ada rancangan maknanya untuk aku bangunkan channel ni, di mana sekarang ni pun Malaysia di bawah Finas lah, kerajaan Malaysia di bawah Finas dah mula keluarkan dana kandungan kreatif kan, dan juga dia juga ada buat benda yang macam untuk benda online lah. And then kita juga sebenarnya dah ada satu persatuan baru namanya DCAM. Persatuan ini adalah lebih kepada untuk digital content creator. So untuk orang-orang yang content creator dekat YouTube apa semua boleh menjadi ahli dalam. Sekarang ni aku timbalan presiden penaja je. So aku mungkin tak carry habis sebab aku memang tak suka kerja politik meeting persatuan ni. Jadi aku just tolong set up je, dan lepas ni mungkin aku akan ni. So benda ni dia akan jadi benda ni maknanya masa depan lah. Maknanya betul. Untuk jawab balik soalan tu. So dengan benda ni, adanya persatuan ini, through this persatuan kita mungkin boleh dapat dana daripada Finas, sebab Finas support persatuan ni
So through persatuan ni, jadi YouTuber yang ada kat luar, content creator yang ada kat luar boleh join persatuan ni. Dan ini juga akan buat untuk macam mana, dan kita juga dalam persatuan ni kita akan mula start untuk buat workshop untuk macam mana untuk buat short film untuk YouTube, macam mana untuk macam Gas Abu Bakar sebagai presiden, dia akan buat workshop untuk orang macam mana nak shoot short film for online punya ni. So aku rasa kalau benda ni berpanjangan lagi, aku akan beralih ke online lah. Tapi masih lagi dalam bidang ini kan, masih lagi dalam bidang ini. Ya. Maknanya tidak akan melakukan turning point sekali lagi dalam hidup untuk melakukan kerja-kerja di luar dari bidang seni ini, kan? So baik. Aku tak pasti lah, tapi dengan umur aku sekarang yang dah 52 tahun ni, aku rasa apa turning point lagi yang ada kat aku. You don't know kan apa yang telah ditentukan. Tapi tak apa. Saya tak tahu lah. Betul. Saya buka soalan untuk mereka-mereka yang berada dalam Google Meet ini. Mungkin ada beberapa soalan yang ingin anda ajukan kepada panel kita, iaitu Abang Namron dan juga Abang Rudy Arianto. Dipersilakan jika ada soalan ataupun pertanyaan ataupun cadangan dan sebagainya. Dipersilakan. Tapi mau bilang dulu, Bang Namron, jangan sedih. Umur saya 54, Bang Namron. Tapi ada turning point-nya. Ada turning point-nya. Iya, ada. Ada turning point, masih lagi ada turning point selepas ni nak tukar kerjaya lagi. Ya kalau kejadiannya seperti ini berpanjang-panjang, ya itu tadi sama lah. Kita kan sekarang ada over the top, kita bisa ciptakan OTT, web, karya-karya, bahkan acara-acara seperti ini aja bisa mendatangkan selain sharing ilmu pengetahuan juga bisa mendatangkan pemasukan lewat webinar-webinar ini gitu. Ya. Oke, saya juga melihat itu Pak Rudy, sebab keadaan keadaan yang tak menentu kan begini, dan benda ini akan kita tak tahu masa depan, mungkin ke online juga. Ya, dan ini kan bisa jadi wacana kita untuk secara reguler bisa terjadi, Nakio. Sehingga informasi juga kita mungkin bisa alih wahana, alih profesi. Mungkin nanti Bang Namron bisa main ke Jakarta, siapa tahu ikut syuting di sini, kan kita nggak tahu terjadi. Begitu juga sebaliknya. Pak, terima kasih Bang Rudy dan juga Abang Namron untuk sesi pada hari ini. Jadi saya ada buka soalan terakhir untuk anda semua, ada? Tak ada? Alright, terima kasih. Ada. So Abang Rudy tu, teater dan filem apa tu? Okey, kepada Abang Rudy, teater and filem memiliki medium ekspresi yang berbeza-beza. Mohon jelaskan perbezaan komunikasi visual antara teater dan filem. Oke, kalau di teater kan kita udah jelas ya, ada 9 space gitu kan. Ada center, ada upright center, ada down center, ada dibagi 9 dari stage itu akan dibagi 9. Semua itu ada ada filosofinya. Kenapa misalnya satu aktor harus blocking ke upright center, kenapa dia harus mundur ke down center, itu kan semua ada penafsiran ya, disesuaikan dengan analisis dari seorang sutradara bagaimana menafsirkan adegan itu gitu loh. Kalau di film kan kita ada shot ya namanya. Nah, yang tadi Bang Namron bilang ada close up, ada medium, bahkan ada insert, bahkan ada extreme long shot segala macam. Jadi sebenarnya gagasan-gagasan komunikasi ide lewat film itu nggak melulu lewat verbal, nggak melulu lewat kata-kata, tapi bisa juga diwakilkan lewat itu tadi short-short itu. Zaman kita kuliah kan dulu di W. Griffith pernah bilang, beda teater sama film apa sih? Beda teater sama film, kalau di teater penonton itu melihat apa yang ingin dilihat. Jadi penonton dikasih ruang kebebasan untuk melihat Nakio yang cuma nggak ngomong, atau melihat Bang Namron yang dialognya panjang, terserah penonton. Tapi kalau di film, melihat apa yang harus dilihat. Jadi sutradara atau kreator harus menentukan lewat short-short itu tadi. Jangan kita biarkan penonton lari dengan imajinasinya sendiri. Karena gagasan di film itu memang gagasan yang harus ditentukan nama si sutradara. Lewat short itu tadi. Misalnya ada satu adegan, Nakio ngomong panjang lebar, tapi saya tidak tampilkan shot itu. Nakio cuma jadi off sound misalnya. Wajahnya cuma reaksi ke Bang Namron.
saya kasih track misalnya. Itu kan efeknya jadi beda gitu loh. Nah, itu film. Jadi sebenarnya kalau kita bisa menganalisa itu, ketakutan-ketakutan Bang Namron yang Bang Namron ceritakan tadi bahwa kadang-kadang frekuensi acting teater dengan film tuh suka nggak sama. Kadang-kadang anak teater tuh terlalu besar, terlalu over mainnya. Tapi kalau mereka coba belajar itu, bahwa tugas kita sebagai aktor tuh di film tuh jangan merasa bahwa film itu karya kita sendiri. Tidak. Film itu tuh banyak. Ada editing, ada musik. Jadi kalau kita belajar juxtaposition misalnya, Nakyu sendiri melamun, terus saya kasih katu ke gambar batu nisan. Penonton nangkapnya Nakyu lagi sedih ya, karena melihat kuburan itu. Ya kan? Tapi kalau saya ambil shot yang tadi, Nakyu melamun, saya kasih shot foto seorang perempuan, penonton menafsirkan bahwa Nakyu sedang rindu, kangen sama cewek itu. Atau saya ambil shot yang tadi Nakyu melamun, saya katu ke semangkok bakso misalnya, penonton menangkap, oh Nakyu sedang lapar. Jadi artinya kita sebagai aktor nggak perlu panik dengan adegan-adegan dalam sebuah film karena banyak faktor yang mensupport itu. Akan jadi membantu perlu, visual itu ya. Ya, jadi nggak perlu misal adegannya kamu memang lagi sedih, jangan terlalu di-overkan sedihnya, cukup dirasakan dalam hati aja. Jangan terlalu di-overkan seperti kita main teater mungkin. Nah, kalau hal itu bisa dipelajari, insya Allah, karena kan anak teater itu punya kemampuan yang menurut saya lebih dari orang lain. Salah satu itu analitik terhadap dialognya. Semua dialog-dialog itu selalu ada subteks kan, Bang? Ada subteks, ada meaningnya di balik itu. Nah, anak teater itu bisa menangkap itu meaning itu. Cuma kadang-kadang ketika dia mempresentasikan di depan kamera, memang kadang-kadang terlalu over. Nah, itu yang mungkin harus dilatih terus frekuensi itu biar bisa sama gitu loh. Dan kalau saya lihat aktor-aktor yang besar yang jadi di Indonesia misalnya ya, ambil contoh Bapak Deddy Miswar, itu anak teater dan main di film juga dahsyat gitu. Di Malaysia juga kan ada, ya Bang Namron ini lah misalnya, contohnya gitu. Oke, kalau aku boleh tambah sikit tentang apa yang Pak Rudi cakap tadi, sikit je tambah. Betul lah tu apa yang Pak Rudi cakap. Cuma tambah sikit tentang benda ni yang aku selalu cakap lah. Kalau orang tanya apa beza antara filem dengan teater ni, teater ini dia dialog. Dia dialog drive, maknanya semua melalui dialog. Verbal ya. Disampaikan melalui dialog. Jadi itu teater, dan sebab tu kalau kita tengok bahawa teater ini adalah actor play. So maknanya pelakon punya kuasa penuh. Kalau penonton datang tengok tadi macam Pak Rudi kata tadi, maknanya bila penonton datang menonton persembahan teater itu, dia orang harus memilih. So pelakon itu yang akan bergerak melalui blockingnya apa semua untuk membantu pelakon itu memilih. Maknanya itu bezanya dengan filem. Sebab filem itu gambar, macam Pak Rudi cakap juga tadi, dia bercerita melalui gambar-gambarnya, dan dia adalah director punya work. So a film by Pak Rudi. Desain. So maknanya kuasa penuh, kuasa yang betul-betul ini adalah pada director, gagasan director. Filem ini adalah gagasan director. Teater ini adalah gagasan pelakon. Itu perbezaannya yang paling jelas. Terima kasih Abang Namron. Tadi ada soalan daripada boleh Cik Namron, boleh saya bertanya soalan Cik Nakyu kepada silakan. Boleh. Macam ni, pada Cik Namron sebenarnya saya tertarik dengan lakonan isteri Cik Namron Seri Jun, yang juga dia turning point daripada tari, kekuatan daripada tari pergi ke teater dan sekali ke filem bagi saya. Jadi saya nak tanya Abang Namron Seri, apa yang Abang nampak pada Jun sebagai seorang pelajar, dulu sebagai seorang pelajar tari dan juga dengan teater, dia pelajar ijazah teater dan sekarang dia masuk ke filem, dan saya sangat tertarik dengan kerja-kerja Jun dari segi lakonan. Jadi adakah itu datang daripada inspirasi Abang Namron sebagai suami yang mentrain Jun ataupun macam mana? Saya nak tanya perkembangan Jun dari sudut dia punya daripada pelakon, sebagai seorang pelakon sekarang. Okey. Siapa tadi nama? Eddie.
Eddie. Eddie. Ya. Eddie. Ya. Okey, Eddie. Sebenarnya isteri saya Jun, dia start berlakon adalah bukan sekarang. Dia start berlakon semasa dia masih belajar lagi. Semasa di ASK dulu dia belajar tari. Tapi waktu itu tadi saya ada bagi tahu yang semasa saya belajar, saya senior dia. Jadi masa saya belajar dekat ASK itu saya dah mula pentaskan teater daripada tahun 1 lagi. Daripada first year sampai ke tahun ke-5, saya belajar 5 tahun. Special sikit. 5 tahun Pak Rudi. Bukan 3 atau 4. So 5 tahun, so banyaklah pementasan teater yang saya buat di di kampus. Jadi Jun pernah terlibat dalam 2-3 pementasan teater saya sebelum tu. Dan teater dia yang pertama yang dia terlibat dengan saya adalah saya punya final project, iaitu Look Back in Anger, John Osborne, terjemahan ke bahasa Malaysia, dipentaskan dan dia berlakon cerita itu. Dan di situ juga sudah nampak yang dia adalah pelakon, dia adalah aktor, dia adalah pelakon. Bila dia berlakon, kita dapat tahu yang dari segi energinya, dari segi pemaknaannya, dari segi emotionnya, dari segi semua ada, walaupun dia bukan student teater, dia student tari. Okay? Dan dekat sini kita tengok bahawa waktu zaman itu, ketika itu, mungkin sekarang juga masih sama, di ASK ketika itu ada banyak kelas production. Pelajar-pelajar kena ambil kelas elektif ni, kena masuk, kena belajar produksi teater, produksi teater klasik, teater tradisional, Mak Yong lah, bangsawan lah, apa semua-semua. Dia dah naik atau pentas sebagai pelakon. Tapi untuk semua-semua projek, macam dia ikut juga Arif Warren waktu tu, untuk buat teater dengan Arif Warren, buat teater ni. Dia dah start berlakon zaman tu. Cuma selepas habis dia belajar, dia cuba untuk concentrate on dance. Tapi lama-lama dia frust, dia kecewa dengan dance punya landscape dekat Malaysia ni lah. So kalau kita tengok pun memang kalau antara bidang seni ni, yang banyak-banyak bidang seni yang ada ni, dance yang paling bawah lah kalau di Malaysia. Maknanya dari segi teater ke, seni lukis ke, seni muzik ke, apa semua tu, maknanya dance di bawah. Maknanya dari segi penerimaan khalayak, penerimaan penonton, society terhadap kesenian tarian ni. Ada kelompoknya tapi sangat kecil. Kalau buat show berbayar, bertiket pun, dia mungkin hanya boleh sustain 2 malam, 3 malam ni kot. Lepas tu tak ada dah audien. Sebab dia semua audien. Audien dia tak besar. Tak macam teater audiennya lebih besar. So, ada orang masih macam Wan, Khairul Nazwan, dia masih boleh stay buat teater sampai sekarang apa semua. Sebab audien lebih besar compare dengan dance. So, dia berhenti, kemudian dia start masuk balik adalah filem Redha. Filem Redha yang mana saya berlakon bersama dia. Dan waktu itu direkturnya dia kata kalau boleh dia nak panggil dia nak panggil saya berlakon untuk filem Redha, tapi dia nak package dengan isteri. Sebab dia kata director ni perempuan, Tengku Mona Risa. So Tengku Mona rasa macam ada intimate scene sikit, ada peluk-peluk, ada kissing-kissing. So dia takut sensitivity. Audience Malaysia nak terima benda tu kalau bukan laki bini. So dia kata kalau boleh nak isteri Namron berlakon sekali lah. Then aku cakap kat dia yang isteri saya bukan berlakon, Kak Jun bukan pelakon. Dia susahlah nak convince dia sebab dia ada isteri lah, tak perlu aku cerita kat sini kenapa dia terus lupakan bidang seni ni. So dia ada bad history. Dia ada bad history dengan bidang kesenian. Hingga dia kecewa, dia dah putus, dia tak nak, dia lupa terus. Dia tak jumpa semua kawan-kawan dalam bidang kesenian ni. So bila aku nak cakap kat dia pun aku rasa ni sebab takut dia ni sebab dia dah ni. First time aku cakap kat dia tolak mentah-mentah lah. Sebab aku cakap kat Tengku Mona yang kata dia tak nak. Dia tak bersedia untuk nak berlakon. Kemudian so aku tak dapatlah job tu. Aku tak dapatlah job filem Redha tu. So Tengku Mona cari pelakon lain yang boleh ada suami dan isteri berlakon. Maknanya apa dia ambil. Dia orang tu berlakon. Lepas tu ada sebab perubahan jadual apa semua, so komitmen pelakon dia tak boleh nak komit lagi sebab dia orang postpone shoot tu. So Kak Mona datang lagi sekali. Jumpa aku dan dia kata
boleh tak Amron please, tak apalah dia tak boleh berlakon, bukan masalah dia tak boleh, dia tak nak, tak nak. So okey lah macam ni lah, kita buat macam dinner makan malam. So invite dia datang kat Mona, cakap sendiri dengan dia. So after Tengku Mona buat majlis makan tu, pergi makan-makan apa semua, dinner, and then after that dia bincang-bincang apa semua, and then after 2-3 hari lepas tu dia buat keputusan dia join. Okey, itu sejarah panjang sejarah bagaimana Kak Jun kembali dalam industri ini. Okey, terima kasih atas penjelasan tadi tu. Okey, soalan terakhir Tok Ayah, akankah 2022 sinergi dengan Abang Rudi jadi Indonesia Malaysia ada filem bersama lagi, kolaborasi di antara Tok Ayah dengan Abang Rudi. Bagaimana Abang Rudi, ada tak kolaborasi itu? Iya boleh kan, ini kan pembukaan sebagai ajang silaturahmi kita ya. Next setelah ini kan pasti akan ada gagasan-gagasan yang mungkin kita bisa bicarakan selain menghadapi tantangan tantangan zaman di masa pandemi ini, tapi juga ternyata kan kekuatan dua rumpun bangsa ini cukup besar gitu loh, yang mungkin ketika dia bersatu bisa mengguncang yang lain juga gitu. Artinya jadi kesempatan kita kan, karena kan secara struktur budaya kita tuh memang Indonesia dan Malaysia masih sama gitu loh. Iya, benar. Cuma itu PR saya tuh sekarang tuh balik lagi misalnya ke film Indonesia contohnya lah ya. Kami tuh kan selalu mencanangkan diri bahwa film Indonesia harus menjadi tuan rumah di negerinya sendiri. Tapi sampai sekarang tuh belum sempat menjadi. Coba Naki bayangkan ya, ketika film Indonesia di-dubbing bahasa Thailand, di-dubbing bahasa Filipin, mungkin orang yang nggak tahu dipikir film Thailand atau film Filipin. Iya, karena geografinya ya. Iya, tapi beda sama film India misalnya. Film India mau di-dubbing bahasa Indonesia, bahasa Malaysia, bahasa Arab, kita tahu itu film India. Nah, itu PR besar yang mungkin saya harus gitu. Nah, mungkin ke depan kita akan bahas film Melayu. Siapa tahu gitu loh. Sehingga film Melayu juga menjadi bagian dari buku tebal lah, ada halaman khusus tentang itu gitu loh. Yang mudah-mudahan nanti ya. Ya, moga positif ya, karena udah ada langkah-langkah ke arah itu. Apabila kita melihat Abang Namron sendiri pernah mengarah sebuah film yang mengambil aktor dan aktris dari Indonesia dalam film Wan Tu Jaga kan, dan juga Mbak Upi dari Indonesia udah mengambil pelakon-pelakon dari Malaysia seperti Idil dan juga Bron Palare sebelum ini. Jadi semoga energi ini terus sehat dan komunikasi dan dua hala di antara Malaysia dan Indonesia untuk membuat sebuah film akan lebih baik di waktu akan datang. Ya, semoga selepas selesai pandemik ini ya, Bang Rudi. Oke, terima kasih kepada dua orang panel kita pada malam ini, yaitu saudara Abang Namron dan juga Bang Rudi Arianto. Apa yang dapat kita rungkaikan pada malam ini untuk pelajar-pelajar teater khususnya yang terlibat dalam bidang ini? Maknanya apa yang kita dapat rungkaikan adalah bagaimana anda membina komunikasi anda dengan orang luar, terutamanya mereka-mereka yang terlibat dalam bidang kesenian, contohnya wartawan, pengarah dan sebagainya. Belajar entrepreneurship, kata Bang Rudi tadi, bagaimana you nak sell your product, menjual diri anda, mempersiapkan diri anda. Kata mereka berdua adalah bukan terus terjun dalam bidang ini, mereka mempunyai pengalaman ataupun pelajaran dalam bidang teater dan dituangkan ke dalam filem sesudah habis belajar. Terima kasih saya ucapkan kepada dua orang panel kita, Bang Rudi dan juga Abang Namron. Saya serahkan kepada pengurusi majlis Amira Razak. Terima kasih. Baiklah, sekian itu saja daripada kami semua. Pastinya kalian semua dapat banyak input pada malam ni. Jadi harap semua yang menonton sedikit banyak akan mendapat ilmu daripada perkongsian tadi. Jadi kami daripada Atmosphere Lab ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada panelis jemputan kerana sudi berkongsi rasa dan juga pengalaman bersama kami, dan serta ribuan terima kasih juga diucapkan kepada Fakulti Muzik dan Seni Persembahan Universiti Pendidikan Sultan Idris kerana sudi bekerjasama dan memberi sokongan terhadap program ini. Bagi sesiapa yang ingin menonton semula buat bicara ni, anda semua boleh menonton di laman Facebook rasmi Atmosphere Lab. Baiklah, terima kasih sekali lagi ucapkan kepada anda semua yang sudi bersama kami pada malam ini. Terus menjaga diri dan keluarga, stay safe, take care, jaga SOP dan sama-sama berdoa agar pandemik ini berakhir secepat mungkin. Saya Amira Razak. Assalamualaikum, salam sila budaya dan selamat malam.
Terima kasih semua. Waalaikumsalam. Ya. Waalaikumsalam. Mungkin kita boleh buka kamera dulu untuk tangkap Ya, gambar okey, semua boleh. boleh? Amira macam naik flight pula aku rasa hari cakap. Alright, semua jom buka kamera masing-masing. Alright, standby 1, 2, 3. Terima kasih semua. Terima kasih Madam Ron, Abang Rudi. Ya, Assalamualaikum. Jaga diri semua, jaga SOP. Assalamualaikum. waalaikumsalam.